Уӕ хорз, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Фарнон бадзурӕт ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут сахаты фат амоны 19 сахаты мӕрты минуты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕрцыд йӕ афон равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Студийы сахаты бӕрц кусдзысты Моргуаты Лада ӕмӕ Къутӕрты Аида. Ног цымыдисаг ӕмӕ ахадгӕ хъусынгӕнинӕгты дзаг уыдзӕн нӕ равдыст. Мах та сыл ӕрзилдзыстӕм дзӕбӕх куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ сыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Ӕрхӕдӕгӕй Лада, ӕндӕры бон дӕхиуыл, мыййаг, ӕрдзы фӕзынды тӕваг нӕ банкъардтай? О, бӕгуыдӕрӕй банкъардтон, бынтон мӕ чемы нӕ уыдтӕн. Стӕй гъер хуымӕтӕджы нӕ, уымӕн ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм январы зӕххы къорийыл ӕрцыдис магнитон тымыгъ. Ахӕм егъаумӕ тыхджын разынд ӕмӕ бирӕтыл сахадыдта. Специалисттӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ма ӕрдзон фӕзынд ахӕсдзӕн цалдӕр бонмӕ. Ӕдасӕй цалдӕр боны ма кӕд бабыхсиккам, мах та уал абоны равдыстмӕ рахизӕм. Рахизӕм. Абон сӕ профессионалон бон бӕрӕг кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты разамынды иртасӕг кусджытӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у, Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ фыдбылыз цы расайа, уый базонын. Службӕйы истори райдыдта 1920 азӕй фӕстӕмӕ. Чысыл фӕстӕдӕр систы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хай. Ныртӕккӕ йӕ кусджыты нымӕц хӕццӕ кӕны 3000 адӕймагмӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты разамынды иртасӕг хайад ныр къорд азы лӕггад кӕны нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Куыд иннӕ службӕтӕ, афтӕ уыдон дӕр кусынц фыдбылызты нымӕц къаддӕр кӕныныл, цӕмӕй бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базонӕм сӕ куысты тыххӕй ӕмӕ иртасджытӕн раарфӕ кӕнӕм, уый тыххӕй та аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Ӕрбацыдис нӕм ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты медслужбӕйы хистӕр лейтенант Ӕвзургуыты Дзерассӕ ӕмӕ дӕ изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ нӕм куыд зонӕм, афтӕмӕй Лада иумӕ дыууӕ хатты нӕм нӕ уыдтӕ, демӕ дӕр ӕппынӕдзух ныхас фӕкӕнӕм, ир мӕнӕ куыд уӕ куысты тыххӕй, афтӕ ӕнӕуи дӕр ныр та уын Арфӕ кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ абон у профессионалон дӕсныйады бон ӕмӕ уыл рӕсугъд рӕсугъдӕй дзы кусут, къаддӕр ӕвӕццӕгӕн фыд ӕвӕццӕгӕн афӕлӕ къаддӕр фыдбылызтӕ куыд уа, афтӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъӕм. Бузныг, арфӕгонд ут. Бузныг. Гъер бынтон хорз нӕ уыдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕвиппайды куы райдайӕм куысты хабӕрттӕ бынтондӕр мӕнӕ сӕ сӕйрагдӕртыл, зӕгъгӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Дзерассӕ, гъер мӕнӕ уӕ бӕрӕгбон у, нӕ? Куыст уыдыстут иууылдӕр? Уӕдӕ. Махӕн бӕрӕгбӕттӕ нӕ вӕййы. Ног аз дӕр кусгӕ кӕнӕм, бӕрӕгбон, алы бӕрӕгбон дӕр кусгӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон уӕ куыст дывӕр фӕвӕййы. Фӕфылдӕр вӕййы. Зӕгъ-ма дӕ хорз хӕрдӕбон срӕдыдтӕ, ома кӕстӕртӕ дзӕбӕх кой уӕд адӕймагӕн ӕнцон у, зӕгъгӕ, ӕртӕ сывӕллоны мадӕн зын нӕу ацы куыст? Ну, куыст йӕхӕдӕг зын у, стӕй бирӕ зонындзинӕдтӕ дзы хъӕуы, ахуыр кӕнын хъӕуы, дӕ зонд куыд хиза уӕлӕмӕ, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ бирӕ ног ифтонггӕрзтӕ фӕзынди, ӕмӕ сӕм адӕймаг куыд зила, ууыл фӕдзурӕм адӕмимӕ, арӕх фӕцӕуӕм, адӕммӕ рацӕуӕм газы кусджытимӕ, ӕмӕ сыл азилӕм, ӕмӕ сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, газы ифтонгарз, электрикон ифтонгарзимӕ кусгӕ куыд у, архайын сыл кӕй хъӕуы, зилын сӕм кӕй хъӕуы, уый. Уӕлдайдӕр та, ӕвӕццӕгӕн, зымӕджы мӕйты ацы фарстатӕ вӕййынц ахсджиагдӕр. Алы сезонӕн дӕр йӕхи бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕййы ӕмӕ алы сезон дӕр рацӕуӕм ӕмӕ сын ӕрлӕууын кӕнӕм, сӕ зӕрды куыд зилгӕ у. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Германы ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕй чи зоны ӕмӕ кӕцыдӕртӕ зӕгъдзысты, цӕмӕй дзурыс, фӕлӕ афтӕ куы фӕдзурынц, мӕнӕ газыл зилынц, зӕгъгӕ, иртасын хъӕуы, фарстатӕ ӕркӕсын хъӕуы Германы, зӕгъӕм, счетчиктӕ цавӕр уавӕр сты ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд бирӕтӕ сӕ дуртӕ сыхгӕнынц. Гер, уыцы адӕмимӕ та куыд фӕдзурут, куыд фӕныхас кӕнут? Махӕн нӕ бар нӕ цӕуы адӕмы тыххӕй кӕнын. Фӕлӕ мах куы фӕзилӕм, уӕд счетчиктӕм нӕ фӕкӕсӕм. Мах фӕкӕсӕм ифтонггӕрзтӕм, куыд кусынц, ӕмӕ сӕ сбӕрӕг кӕнынц, вӕййы афтӕ ӕмӕ сӕ куы рбацӕуӕм, уӕд дзы исты куы вӕййы, уӕд сӕ акӕнынц сразу. Ӕмӕ уый тыххӕй адӕмӕн бамбарын кӕнын хъӕуы, цӕмӕй тӕрсгӕ ма кӕной, фӕлӕ уадзой мидӕмӕ. Сӕ пайдайӕн кусут сымах? Сӕ пайдайӕн кусӕн, уӕдӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕвиппайды раиртасынц нӕ мӕнмӕ гӕсгӕ газ искуыцӕй цӕуы ӕви нӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Газӕн сӕрмагонд прибортимӕ. Газӕн куы нӕма басудзы, уӕд ын тӕф и. Фӕлӕ уже куы басудзы, уӕд ын тӕф нал вӕййы мӕ тас дӕр уый тыххӕй у, цӕмӕй марг марг тӕф фӕкӕны. Мӕ адӕймагӕн дыууӕ-ӕртӕ уӕлдӕфы йӕ фаг у, цӕмӕй улӕфты улӕфты улӕфт у, цӕмӕй зын уавӕр бахауа. Газ ӕмӕ электрон тыхты ӕдасдзинады фарстатыл кусут, ноджыдӕр ма цавӕр фарстатӕ тыхсын нӕ кӕнынц, фӕлӕ цӕуыл кусут? Ну, адӕмӕн профилактикӕ фӕкӕнӕм, адӕмӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, цӕмӕй тамако ма дымой хӕдзары, сынтӕг ма дымой. Бирӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ и профилактикӕйӕн, ӕмӕ сӕ арӕх фӕцӕуӕм, скъолатӕм дӕр рацӕуӕм, скъолаты дӕр. Мӕнӕ ног азы размӕ уыдыстӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттимӕ дзырдтам, цӕмӕй гуыпгӕнӕнтӕ ма кусын кӕной. Ну, бирӕ цыдӕртӕ. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Дзерассӕ, ног азы размӕ нӕ республикӕйы разамынд рахаста уынаффӕ, цӕмӕй гуыпгӕнӕнтӕ мӕнӕ хӕдзӕрттӕм хӕстӕг, скъолатӕм, бӕстыхӕйттӕм ма пайда кӕной. Миййаг, бахыгътат, чидӕр закъон фехӕлдта, зӕгъгӕ, ӕви уый сымахмӕ нӕ хауы фарст? Махмӕ дӕр хауынц, фӕлӕ ничи рбадзырдта ӕмӕ ничи загъта, мӕнӕ афтӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Уым йеддӕмӕ мах зынгсирвӕзт куы нӕ уа, уӕд нӕ рацӕудзыстӕм. Пиротехникӕ дӕр алыхуызон вӕййы. Мӕнӕ гуыпгӕнӕнтӕ кӕй хонынц, ма афтӕ дарддӕр ма бӕрӕгбӕттӕ уӕддӕр бирӕ вӕййынц. Кӕд загътой, зӕгъгӕ, нӕй пайда кӕнын, уӕддӕр кӕцыдӕртӕ уӕддӕр нӕ байхъусысты, спайда кӕндзысты. Уыцы адӕмӕн та куыд ис бамбарын кӕнын ӕмӕ бирӕтӕ равзарынц мӕнӕ йӕ срок кӕмӕн фӕвӕййы, ахӕм пиротехникӕ дӕр нӕ, ома мӕнӕ асламдӕрӕй райсон кӕмдӕр цавӕрдӕр бынӕтты куыд равзаргӕ у ӕмбӕлгӕ пиротехникӕ? Бирӕ хатты дзырдтам, ма фӕллайгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, дзурӕм арӕх. Уымӕн ӕмӕ ӕлхӕнгӕ у специаль дуканиты. Лицензи кӕмӕй, ахӕм дуканиты ӕлхӕнгӕ у. Ӕддейы сын ӕлхӕнӕн нӕй, базарты сын ӕлхӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ иуылдӕр куы уой Хорз бамбӕрстам аххосаг, нӕ? Аххосаг иуылдӕр куы рцӕуой, уӕддӕр сӕ куыд сӕ дардтой Ирмӕ, уымӕн базонӕн нӕй. Цы уавӕрты уыдысты? Цы уавӕрты уыдысты, уӕд та ма хуылыдз систы, мӕ уӕд къухы фехӕлдзӕн. Ӕмӕ загътай сӕрмагонд дуканитӕ. Уыцы сӕрмагонд дуканитӕ дӕр бабӕрӕг кӕнут, рейдтӕ саразут, цӕмӕй хӕлд ма цӕуой домӕнтӕ? Алы аз дӕр сӕ бабӕрӕг кӕнӕм. Ног азы размӕ сӕ бабӕрӕг кӕнӕм, ӕмӕ сӕ ӕркӕсӕм, фенӕм сӕ. Алцыдӕр цы уым, алцыдӕр ис. Ӕнӕуи та сӕ аххосӕй уыдис фыдбылыз, зӕгъӕм, ӕз мӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдтӕн, не срӕмыгъта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ ӕрхауд адӕймагӕн йӕ тӕккӕ къӕхты бын. Сау хорзмӕ дзы зиан не рцыдис, фӕлӕ ахӕм цаутимӕ уым ничи ӕрбадзырдта. Нӕ, алы хатт дӕр уӕйгӕнӕг чи у, уый хъуамӕ бамбарын кӕна адӕймагӕн, стӕй ма сын гӕххӕтт дӕр ратты, уыцы гӕххӕтты фыст вӕййы, куыд, куыд пайдагӕнгӕ дзы у уыцы едӕй схӕцӕнӕнтӕй афтӕ. Ирда, Зирӕ, афтӕ куы бафӕрсӕм, дӕ куыст фылдӕр цӕй тыххӕй уарзыс, уӕд нын цавӕр дзуапп ратдзынӕ? Ну, уарзгӕ кӕнын мӕ куыст бирӕ уарзын, фӕлӕ фылдӕр уарзын профилактикӕ, сывӕллӕттимӕ архайын, уымӕн ӕмӕ зынгсирвӕзт уӕддӕр зиан хӕссы адӕймагӕн. Кӕнӕ хцайӕ, кӕнӕ кӕнӕ хӕдзар фесӕфы, кӕнӕ фыдбылыз ӕрхӕссы. Мӕ зын у. Ердын ис хорз фадат фӕсидын адӕммӕ, сӕхи куыд хъахъхъӕной зынгсирвӕзтӕй кӕнӕ ӕндӕр фыдбылызтӕй, фыццаградон хӕстӕ цы ӕххӕст кӕнын хъӕуы? Газы ифтонгарз, электрикон ифтонгарз, цӕмӕй сӕм сӕ цӕст дарой, ӕмӕ сӕ ма уадзой афтӕмӕй кусгӕ. Зӕгъӕм, хӕдзары бадыс ӕмӕ йӕ ӕнкъарыс, цыдӕр кусы, йӕ ӕхсӕн машинӕ, йӕ уазалгӕнӕн холодильникӕй хонц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ та иту цырагъ кӕнӕ мынӕгдӕр фӕвӕййы кӕнӕ ирддӕр, уый цӕуыл дзуры? Уый цӕуыл дзуры? Скачки напряжения. Фатеры мидӕг, нӕ? Ма еду холодильник дӕр, стӕй стиральный машинӕ дӕр, уыдон сты мӕнӕ кӕй хонынц высокотехнологичное оборудование. Уый не ссудздзӕн афтӕ. Ома, уый тӕссаг нӕу, кӕд рухс кӕнӕ фӕмынӕгдӕр вӕййы, кӕнӕ фӕирддӕр, уый ницӕуыл. Фӕлӕ афтӕ куы бамбарай тӕф кӕны, судзы цыдӕр тӕф кӕны, уӕд сразу хъӕуы дзурын зынгсирвӕзты Номыр ма нын зӕгъ, Номыр ма нын зӕгъ, кӕдӕм дзурын хъӕуы? Уырсагау дӕр ӕй зӕгъ. 101, 101. 101. Иуылдӕр ӕй зонынц уыцы номыртӕ. Уӕддӕр зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын ӕвзӕр нӕу. Лада, хъуыстон дӕм ӕмӕ мӕм хъуыды ахӕм фарст фӕзындис, ома Германы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цы куыд сӕ фӕхонынц колонкӕтӕ, зӕгъгӕ, уыдон, уыдон дӕр сымахмӕ хауынц, цӕмӕй ӕрбацӕуай, бамбарын кӕнай адӕм, уыдон дӕр сымахмӕ хауынц? Ӕмбарын кӕнын махмӕ хауы, фӕлӕ сӕм зилынц газы хозяйствойы кусджытӕ. Мах сӕм ахӕм бар нӕй, цӕмӕй сӕм зилӕн уый тыххӕй. Уыдон ма ныртӕккӕ вӕййы ахӕм цаутӕ, цӕмӕй уыдоны аххосӕй исты бӕллӕх ӕрцӕуа, зӕгъгӕ? Вӕййы, вӕййы арӕх вӕййы, куыд ӕрцӕуы зоныс, электрикон электрикон оборудование кусгӕ нӕ фӕкӕны, раст нӕ фӕкусы. Ӕмӕ электричество газыл, газы трубатыл ӕрхауы. Мӕ колонкӕ сгуыпп кӕны. Афтӕ дӕр вӕййы. Арӕх вӕййы. Стӕй ма зӕронд хӕдзӕртты ис газы пецтӕ. Мӕнӕ къулы пецтӕ чи сты, уыдон. Ӕмӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, куыд пайдагӕнгӕ дзы уый. Ӕмӕ сӕ фӕззӕгы сӕ бакӕнынц, ӕмӕ сӕ уалдзӕг ахуыссын кӕнынц. Уый тыххӕй дӕр бирӕ цаутӕ ӕрцӕуы. Уымӕн ӕмӕ фондз сахаты фӕсте кӕнӕ хуыссын акӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕруазал уа, кӕнӕ йӕ фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы. Стӕй ма куыд зонын, афтӕмӕй ахӕм пецтӕ кӕмӕ ис, уыдоныл, зӕгъӕм, хъармгӕнӕн рӕстӕг куы фӕвӕййы, уӕд сыл пломбӕтӕ сывӕрынц. Стод та уыцы пломбӕ кӕд искӕ у, адӕймагӕн йӕхи бон у айсын, зӕгъӕм, уазал ын у, ӕви хъуамӕ сӕрмагонд адӕймаг ӕрбацӕуа? Сӕрмагонд адӕймаг, стӕй Ир куыд ӕй хоныс частная собственность. Ӕмӕ мах, мах, мах барӕм нӕ цӕуы. Уый тыххӕй сарӕзтой профилактикӕ. Мӕ адӕмы рейдтӕ дӕр уый тыххӕй скӕнӕм. Ӕмӕ сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм алцыдӕр, цӕмӕй зынгсирвӕзт ма рцӕуа. Бамбӕрстам. Айда куыдтӕм кӕс, адӕймагӕн бӕрӕгбон у, мах та йӕм фарсты бын фӕкодтам, ауадзик кӕмӕй. Ӕви ма дӕм ис цавӕрдӕр хъусынгӕнинаг? Ӕз ыл цин фӕкӕнын, куы мӕм фӕдзурут, уый. Ӕмӕ хорз фадӕттӕ ис ӕртӕккӕ де мкусджытӕн раарфӕ кӕнын, мах та дӕуӕн арфӕ кӕнӕм. Арфӕ кӕнын не ппӕт кусджытӕн дӕр. Сты стыр адӕймаг, стыр зӕрдӕ адӕм сты, ӕмӕ сӕ бирӕ сӕ уарзын. Мах Парахат зӕрдӕйы хицау афтӕ растдӕр уыдзӕни. Нӕ къорд чи у, уый у иу бинонты хуызӕн. Ӕмӕ сын арфӕ кӕнын бӕрӕгбоны фӕдыл. Бузныг, уый куыд Бузныг, мах ахсджиаг та у. дӕуӕн арфӕ кӕнӕм. Бузныг. Рӕсугъдӕй райдзастӕй кусут, ӕнӕфыдбылызтӕй. Бузныг. Мах та рахизӕм Рекламӕмӕ. Рекламӕмӕ. Мыггӕгты тыххӕй чиныг цӕттӕ кӕнынц мыхуыры цыппӕрӕм хатт рауадзынмӕ. Бахӕсдзысты йӕм иу минмӕ ввахс мыггаджы тыххӕй ӕрмӕг. Чиныг фӕстаг хатт мыхуыры рауагътой 2019 азы. Дыууӕ азӕй фылдӕр та йӕ балхӕныны фадат уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Ныртӕккӕ рауагъдад ӕмбырд кӕны мыггӕгты равзӕрды тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Семӕ кусы Аланты Ныхасы мыггӕгтимӕ куысты комитеты сӕрдар Ӕгкацаты Юрий. Цӕмӕй бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базонӕм, уый тыххӕй нын йӕхи йын бафӕрсдзыстӕм. Айзӕр у нӕ студийы уазӕг Юра Дезӕр хорз. Дезӕр хорз. Кӕй изӕр уый хорзӕх уӕд. Арфӕйаг хъуыддаг кӕнут, уый тыххӕй ӕмӕ мыггӕгты чиныг, ӕвӕццӕгӕн, алы мыггаджы дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ кӕцӕй рацыдысты, чи уыдысты сӕ фыдӕлтӕ, уыдон зоной, стӕй ма хыгъд цӕуой сӕрмагонд чиныджы дӕр. Нӕ ныронг ӕртӕккӕ цыппӕрӕм чиныг рацӕудзӕнис, нӕ? Цыппӕрӕм хатт. Цыппӕрӕм хатт, о. Ныронг дзы цы мыггӕгтӕ уыдысты, уыдонӕй уӕлдай ма ноджыдӕр бахастат ног мыггӕгтӕ дӕр, нӕ? Хӕссынмӕ хъавын. Цы уын зӕгъон, мӕнӕ ӕртӕккӕ мыггӕгтӕ чи сты, ирон мыггӕгтӕ чи сты, уыдон змӕлынц мӕ алкӕй дӕр фӕнды йӕ мыггаг кӕмдӕр рабӕрӕг уа. Уымӕн ма алцыдӕр уарзондзинадӕй у ирон адӕммӕ. Йӕ бинонты хъуамӕ уарза, йӕ мыггаг хъуамӕ уарза, йе взаг хъуамӕ уарза, йе гъдау хъуамӕ уарза. Йӕ уыдӕтты фӕрцы ма алчидӕр фӕнды, алкӕй дӕр фӕнды йӕ мыггаг рӕсугъдӕй равдисын. Ӕмӕ мӕнӕн нӕ размӕ сымбӕлдис ахӕм адӕймаг, кӕцы уыцы хъуыддагӕн зоны, дарддӕр ӕй куыд кӕнын хъӕуы, уый. Йӕ ном, йӕ ном дӕр ын куы нӕ зӕгъон, уӕд уый раст нӕ уыдзӕнис. Йӕ ном хуыйны Ларисӕ. У Абайтӕй, Елхъанатӕй, зӕгъгӕ, афтӕ сылгоймагӕн йӕ мыггаг афтӕтӕ у. Ӕмӕ кусы чиныграуадзон респекты хицау. Ӕмӕ уже рауагъта цыппар ӕртӕ выпускы скодта уыцы чиныгӕй. Мӕ дзы бахауди минымӕ сӕдӕйӕ гыццыл зына-нӕзына фылдӕр мыггӕгтӕ. Уже ом сты, алчидӕр дзы алы мыггагӕй дӕр чидӕр радта цыдӕр ӕрмӕг. Ӕмӕ уый дзы рауагъта. Ныр ӕдӕппӕтӕй та ирон мыггӕгтӕ сты Гаглойты Зинӕйы чиныгмӕ гӕсгӕ 2270 мыггаджы. Уыдонӕй цас ӕгас ма мӕнӕ се ппӕт мыггӕгтӕм дӕр арвыстам, ӕрвитӕм Инстаграмы дӕр, алы ран дӕр уыцы ӕрмӕг равдыстам, рарвитут ма уӕ хабӕрттӕ, уӕ мыггаджы кой ракӕнӕм. Ма уӕ мыггаджы презентаци равдисут. Ӕмӕ дзы мах равдисӕм, ӕмӕ дзы мах радзурӕм, уӕ мыггаджы хорздзинадмӕ чиныджы ныммыхуыр кӕнӕм. Мер чи йӕ федта, уыдон хӕйттӕй ӕрвитынц уыцы ӕрмӕг. Ӕмӕ цас ӕрбарвитдзысты, уый бӕлвырд нӕ зонӕм, фӕлӕ уал мӕнӕ нӕхӕдӕг ныффыстам, ныффысты нӕхӕдӕг зӕгъгӕ, адон ныффыстой, ӕрӕмбырд кодта дзы адӕм йӕ алыварс. Ӕмӕ уыдон хӕйттӕй архайынц, ӕмӕ уал мӕнӕ 211 мыггаджы кӕмӕ дзурынц, афтӕ номӕй-номмӕ уыдон. Фӕлӕ ахъуыды кӕнут, цас сты. Минымӕ иу сӕдӕ, уыдон та дыууӕ Уыцы иу минмӕ иу сӕдӕмӕ ма бафтдзӕнис мӕ ацы дыууӕ сӕдӕйы нӕ? Уыцы 1100-йыл ма хъуамӕ бафта минымӕ сӕдӕ, иу бӕрц ма сыл хъуамӕ бафта. Уӕд уыдзӕнис кӕмдӕр. Ӕмӕ йыр уыцы цы мыггӕгтӕ ӕфтаут мӕ чиныг цӕмӕй конд у, уымӕ гӕсгӕ фӕрсын уӕхӕдӕг адӕм сӕмбырд кӕндзысты росы мыггӕгтӕм, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ӕвзӕрст ничи цӕудзӕн. Цас фылдӕр, уыйас хуыздӕр, нӕ? Раст ӕмбарын, Юрий? Иууылдӕр алы мыггаг дӕр уыдзӕнис Осчинджы. Нӕ ингӕнӕн. Мӕнӕн мӕ хъуыды уыди, ӕрмӕ иугӕр ам телевизормӕ дӕр ма ӕрбакодтат, уӕд ма уын ӕй уӕдӕй куыннӕ зӕгъон. Мӕнӕн мӕ хъуыды уыди рагӕй дӕр, мӕнӕ зӕгъын, сывӕллӕттӕн ма зӕгъын, Минобрмӕ дӕр ма ныффыстам. Сывӕллӕттӕн ма скъолайы дӕсӕм, иуӕндӕсӕм къласы чи ис, уже цардмӕ рауагъдмӕ цӕттӕ чи у, уыдон ныффыссой ахӕм нымӕцон сочинени ныффыссой сӕрыстыр дӕн мӕ мыггагӕй зӕгъгӕ нымӕцӕн о сӕрыстыр дӕн мӕ мыггагӕй зӕгъгӕ ой ма зын скӕнут мӕ иуыл скъолаты рауадзӕм афӕдзӕй афӕдзмӕ алы мыггаг дӕр алы скъоладзау дӕр йӕ ахӕм ӕрмӕг ныффысса ӕмӕ нын дзы ницы рауади сусӕгӕй уын ӕй зӕгъон цы зӕгъон нӕ рауади цӕмӕндӕр фӕлӕ дарддӕр кӕд рауаиккой фӕлӕ мӕнӕ Ларисӕ афтӕ куы загъта, ӕмӕ йӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ, уыцы уӕд раст мӕ зӕрдӕйӕн цыдӕр ӕнцондзинад радта, значит, кӕмдӕр ма ис, ууыл чи архайы, чи зоны, ма айыл коммерцийы цӕстӕй архайы, фӕлӕ ма дзы ӕз мӕхи хъуыды бафтыдтон. Ӕмӕ зӕгъ, мӕнӕ мыггаг куы радта йӕ презентаци, йӕ мыггаджы презентаци, уӕд дзы бынӕй хъуамӕ къухӕвӕрд уа мыггаджы ныхасы разамонӕг кӕноны та мыггаджы, кӕд сӕм нӕй мыггаджы ныхасмӕ сӕ бон скӕнын нӕу, цӕйдӕр тыххӕй цыдӕр хабӕрттӕ сӕ нӕ уадзынц, уӕд мыггаджы хистӕр уӕддӕр хъуамӕ йӕ къух бавӕра. Мӕ афтӕ ма уайа, чидӕр афтӕ цӕмӕн зӕгъа, уый та йӕ чи ныффыста, уый та цӕмӕн афтӕ, ма дзы мӕнӕй дӕр хъуыди, уый дӕр дзы хъуыди, уый та раст нӕу. Цӕмӕй дзы уыцы ма уа, уый тыххӕй ацы хатт загътой, Мӕм ӕрбацыдысты, загътой, ӕмӕ мӕнӕ ма нӕм фӕкӕс хъуыддаджы. Ӕз дӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудтӕн тынг зӕрдиагӕй. Йе рзагътай, кӕд мыййаг искӕмӕн нӕй мыггаджы совет, зӕгъгӕ, цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Цавӕр аххосагмӕ гӕсгӕ гӕнӕн нӕй ӕмӕ нӕ уыдзӕнис совет, кӕннод та цы хъӕуы фыццаградон къахдзӕф акӕнынӕн, цӕмӕй совет равзара мыггагӕн? Йӕ мыггаджы цӕмӕй ныхас равзара, уый тыххӕй хъӕуы ӕмзонддзинад. Уый тыххӕй хъуамӕ мыггаг чи уарзы, мӕ ирондзинад чи уарзы, уыдон хъуамӕ ӕмзонд адӕм уой ӕмӕ ӕрбамбырд уой. Йӕ мыггаджы цӕмӕй ныхас равзара, уый тыххӕй иу адӕймаг йеддӕмӕ нӕ хъӕуы. Йӕхимӕ чи райсдзӕнис уыцы хӕс, иу адӕймаг, зӕрдӕйы чи уарзы уыцы куыст ӕмӕ йӕ уды йӕ рӕстӕгыл чи нӕ ауӕрды йӕхиуыл дӕр, ахӕм адӕймаг. Мӕ уый куы уа, мӕ уый уыцы куыст кӕнын куы байдайа, уӕд йӕ алыварс ӕнӕмӕнгӕй чидӕртӕ ӕрбамбырд уыдзӕн. Ома кӕй фӕстӕ ацӕудзысты ахӕм? О, ой, ой, ӕнӕмӕнгӕй йӕ фӕсте фарсмӕ чидӕртӕ ӕрбалӕудзӕни, мӕ уже сӕ цард чи у, дарддӕр иумӕйаг хъуыддаг кӕндзысты, мӕ мыггаг иудзинадонмӕ. Мӕнцондӕр кӕмӕн у стыр мыггӕгтӕн, ома, зӕгъӕм, Абайтӕ бирӕ стыр сты, нӕ, Плитӕ, Дзгойтӕ, бирӕ ис ахӕм стыр мыггӕгтӕ. Ис та хӕрз кӕд хъуыстгонддӕр нӕу, зӕгъӕм, ӕппӕты ӕнӕзындгонддӕр мыггагыл ды дӕхӕдӕг цавӕрыл фембӕлдтӕ? О, дыууӕ хӕдзары. Чи сты? Тобзиаты. Олгинскийы цӕры дыууӕ ӕртӕ хӕдзары, мӕсты Гусаты рацӕугӕ адӕм. Ма ахӕм мыггӕгтӕ дын бирӕ ранмӕ. Ста раджы бакастӕн кӕмдӕр ирон мыггӕгты хсӕн Андреевтӕ. Андреаты, Андреаты уыдон ӕцӕг ирон ирон мыггаг. Уырсагау та цыма уырсаг мыггаг афтӕ. Цыма уырыссаг мыггаг афтӕ. Рдӕбон мыггӕгты кой скодтам, ома стырдӕр мыггӕгты, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕм гӕсгӕ ацы чиныгмӕ бахаудзысты уыдон, ӕцӕгдӕр мӕнӕ мыггаг, йӕ мыггаджы куыст чи кӕны, ахӕм адӕм, ома мӕнӕ зӕгъӕм ӕмбырдтӕ дӕр кӕмӕ вӕййы арӕхдӕр. Уымӕн ӕмӕ гъер зӕгъӕм ис ахӕм мыггӕгтӕ, ӕмӕ сты нымӕцӕй чысыл, стӕй гъер чи рацӕуа раздзог, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц, гъер чи бахӕсса курдиат дӕр цӕмӕй бахауа чиныгмӕ, ахӕмтӕ цыма сӕ фылдӕр уӕддӕр баззайдзысты. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Мӕнмӕ та афтӕ, мӕ хъуыды афтӕ у. Нӕ хъуыды ацы ацы проектӕн йӕ хъуыды афтӕ у. Алы мыггаджы дӕр хъуамӕ чидӕр разына ӕнӕзивӕгӕй, чи, чи зоны мыггаджы историмӕ, чи ныффысдзӕнис афтӕ хицӕнӕй. Презентаци кӕй загътай, Презентаци кӕй загътай, ой, ой, мыггаджы тыххӕй исты цау. Рӕнхъытӕм гӕсгӕ нымад цӕуынц ӕви цалдӕр сыфы ис мыггаджы тыххӕй ныффыссын, ӕви Мах ӕй кӕмӕн куыд банымадтам, уайы афтӕ? Афтӕ иу сыф, сыфы мӕрдӕгӕй фылдӕр уже рахъуыды ма кӕнут. Минӕ фылдӕр кой, ма дзы дыгай-ӕртыгай сыфтӕ куы аудиса, йас чиныг хъуамӕ уа. Ӕмӕ цыбырӕй ӕнгомӕй ныффыссӕн, фӕлӕ дзы рох хъуамӕ мацы уа. Ома уыдоны ӕндӕр дзы ницы уыдзӕн, ӕрмӕстдӕр мыггаджы тыххӕй. Ӕрмӕджытӕ дзы ӕндӕр ницы, къамтӕ, чи зоны, ахӕмтӕй дзы Нӕ, нӕ, къамтӕ дӕр нӕ, мӕнӕ генеалогический дерево кӕй хонынц, бӕлӕстӕ, уыдон дӕр дзы нӕ уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ уӕд уже тынг бирӕ бынат ахсы. Уӕвгӕ та ис ахӕм мыггӕгты, сӕхицӕн хицӕнӕй чиныг чи рауагъта, Томайтӕ, зӕгъӕм, Ахӕм мыггӕгтӕ бирӕ и. Ӕртомайты загътай, мӕ сӕ чиныг чи ахӕм бӕзджын у. Ӕмӕ уырдыгӕй цаппарӕй ахӕм дзы зынтӕй ссарын, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ дыууӕ ныхасӕй, цалдӕр ныхасӕй хъуамӕ ныффиссой чиныджы бахъӕуа. Кӕмӕй сӕрыстыр сты, кӕцӕй рацыдысты? Ахӕм адӕм уынӕр, Томайты Оломӕ ноджыдӕр ис ахӕм чингуытӕ, ахӕм бӕзджын ӕмӕ кӕрӕй-кӕрӕй кӕронмӕ бирӕ мыггӕгтӕ ныффыстой хи чингуытӕ, хи мыггаджы чингуытӕ. Мӕ уый хорз у. Мӕнӕ сывӕллӕтты цӕмӕй сӕ уарзондзинад сын сӕ удты бауадзӕм, уый ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы скӕнын. Ир уымӕй размӕ цы ногӕй-ногмӕ цы чиныг уагътой, ома мыггӕгты чиныджы кой кӕнын, уым мыййаг адӕм уыдис ахӕм мыггӕгтӕ ӕмӕ цавӕрдӕр цымыдисаг курдиӕттимӕ ӕрбацыдысты, зӕгъгӕ, уый дзы бафтаут, йе дзы ой аивут, йе дзы уый скӕнут. Ахӕмтӕ тынг бирӕ. Мӕхи уыдонимӕ та ныхас куыд цӕуы? Уыдонимӕ та ныхас цӕуы афтӕ, уӕртӕ мыггаг стут, ӕрбамбырд ут, ӕмӕ йӕ бауынаффӕмӕ ӕрцӕут. Мӕ уынаффӕ ӕрцыд, мӕнӕ махӕн бынӕй йӕ къух сывӕрӕд. Мыггаджы ныхасы зонд уынаффӕйы разамонӕг, стӕй йӕ чи скодта, уый. Ӕнӕмӕнгӕй. Уынӕ уымӕй сын сӕ нӕ уадздзынӕн ӕз. Адон сӕ ӕмбырд кӕнынц мӕ сӕ фӕстӕ мӕнмӕ хӕссынц. Мӕ сын ссӕугӕ уынаффӕ кӕнын. Юрӕрдӕбон загътай мыггаг саразыны тыххӕй, стӕй мӕнӕ Аланты ныхасы ӕмбырд куы вӕййы, уӕд арӕх фӕзӕгъыс, мыггагӕн ныхас скӕнут, мыггагӕн ныхас скӕнут. Мыггагӕн, цы мыггагӕн ис ныхас, уыимӕ кусын цавӕр фарстатыл вӕййы ӕнцондӕр? Мыггаджы ныхас чи у, уыдон куы уа мыггаджы ныхас, уӕд уый ӕрмӕст ничи йӕ хъӕуы ӕппындӕр. Нӕдӕр ӕй Путин хъӕуы, нӕдӕр ӕй Меняйло хъӕуы, ничи йӕ хъӕуы ӕппындӕр. Уый мыггаджы мидӕг кусы йӕхи адӕмимӕ. Фӕлӕ дарддӕр мыггаг кӕмдӕр куы бахъӕуа, мыггагӕй уынаффӕгӕнӕг куы бахъӕуы, Мыггаджы номӕй чи зӕгъдзӕн, уӕд сӕ уже мах зонӕм, кӕмӕ дзы бадзурын хъӕуы, кӕмӕн чи нӕм хъуамӕ ӕрбацӕуа, йӕ уынаффӕйы ныхас зӕгъа, мӕ мыггаджы номӕй чи зӕгъа, уый бӕрӕг хъуамӕ уа. Ома уыдон ӕххуыс сты царды ӕхсӕнадон уавӕртыл. Зӕгъӕм, ӕртӕккӕ цавӕрдӕр ныхас фӕкӕнӕм, кӕмдӕр раст сӕхи нӕ дары, чидӕр куыддӕр афтӕ. Мӕ уӕд сымах ныхас куыд ныхасы уӕнг мыггӕгтимӕ афтӕ фӕдзурут? Уӕдӕ, уӕдӕ бирӕ. Ома уыдон ахадынц, нӕ? Дзурӕн дӕр ӕй нӕй, ахӕм хабӕрттӕ дзы рауайы мыггагӕй. Ӕмӕ уыдон дӕргъвӕтин ныхас у. Ӕмӕ уӕд адон мыггаг сӕхӕдӕг дӕр бар, нӕхӕдӕг дӕр сын ӕй равдисӕм, мӕнӕ ам уӕрӕдыд фӕндагыл йӕ ма уадзут хабар. Куы йӕ бамынӕг кӕнат, уӕд уый дӕнцӕгӕн уыдзӕни ӕвзӕр хабар, хорзӕй ницы рхӕсдзӕн. Ӕмӕ уӕд сӕхӕдӕг базмӕлынц, рамбырд кӕнынц сӕ адӕмы мӕ дзӕбӕх уынагъер мӕнӕ кӕддӕр дзуары бынӕй чидӕр хцатӕм февнӕлдта кӕстӕр. Мӕ йӕ баурӕдтой все, мӕ йӕ ныр нӕ уынынц, чи у, уый. Мӕ йӕ къам арвыстам группӕйы мыггаджы ныхасмӕ баппӕрстам. Йӕ уыдон ӕртӕ бонӕй фӕагуырдтой, ссардтой йӕ. Мӕ уалмӕ дзуар лӕг дзуры, мӕнӕ, дам, ссыдысты. Сӕ мыггаг у, сӕ мыггаг. Ссыдысты, дам, ӕмӕ, дам, мӕнӕ хатыр курӕг, мӕ дӕуӕй хатыр курын, мӕнӕй, дам, цӕмӕн курынц, дзуарӕй, дам, хатыр курынц. Ома, Мӕ уже уыцы кӕстӕр чи у, стӕй уыцы уый чи федта, уый уыцы фӕндаг нал ацӕудзӕн. Ма хорз хуыты хабар у. Ма алы мыггаг дӕр хъуамӕ хиуыл архайа ӕмӕ Уыди социалон хуызты дӕр куы равӕрой, уымӕй дӕр тӕрсдзысты. Уымӕй тынгдӕр Уымӕй тынгдӕр цыма ницӕмӕй тӕрсынц. Ӕртӕккӕмӕ гӕсгӕ социалон хызтӕй тӕрсгӕ дӕр нал кӕнынц, фӕлӕ та раздӕхӕм. Тынг дзӕбӕхтӕ тӕрсынц, мӕнӕ сымахӕй тынгдӕр тӕрсынц. Сымах тынг Раздӕхӕм та чиныджы рауагъдадмӕ. Нысангонд кӕдмӕ у, кӕдӕй рауадзынмӕ хъавут? Нӕ хъуыды афтӕ у, мӕнӕ февралы кӕронмӕ ӕрмӕг хъуамӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ йӕ уӕд дарддӕр цалынмӕ бакусӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕрдмӕ кӕд рацӕуид. Афтӕ нӕ хъуыды ис. Йӕ тиражы экземпляр. Йӕ тираж мӕнӕ дӕ бӕрӕг уыдзӕнис, цас, цас радтой, уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ цалдӕр азы адӕм ӕлхӕнынц, зынаргъ у, фӕлӕ уӕддӕр исынц мӕ адӕмы хъӕуы. Стӕй ма дзы иу хабары мидӕг ис. Уырыссаг ӕвзагыл ӕй рауагъта чиныг уадзын. Иннӕ хӕттытӕ та? Иннӕ хатт дӕр уырыссаг ӕвзагыл уагъд уыди. Цӕмӕндӕр мын стыр хъыгдзинад дӕтты, уырыссаг ӕвзагыл ӕй кӕй уадзӕм, фӕлӕ йын йӕ афтӕ зӕгъон ӕмӕ йӕ ныхмӕ слӕууӕм уыцы хабар, уӕд ӕндӕр ницы рауайдзӕн. Мӕн йӕ фарсмӕ тӕлмацгонд куы ауыдта. Бирӕ куы бацахса, кӕд уый Хъуыды кӕнын, фӕлӕ дынджыр кӕны, ӕгӕр дынджырӕй кӕны. Ис ма гӕнӕн ӕрмӕстдӕр мыггӕгты бакомкоммӕ тӕлма, ома ирон уырыссагау фыст мыггаг, стӕй уӕд иронау. Цӕгӕн хере дарддӕр ӕрмӕгтӕ ма тӕлмац кӕнут афтӕ. А, уый у. Афтӕ ис гӕнӕн. Уый у, уый гӕнӕн ис. Мыггӕгтӕ ома цӕудзысты фыст уырыссагау дӕр ӕмӕ иронау, уый тыххӕй ӕмӕ уый цӕгӕйдӕр Аидӕ тынг раст хъуыды у. Арӕх нӕм вӕййы быцӕу, стӕй ма куыд у, уый зоныс, махӕн арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ иу мыггаг, зӕгъӕм, Кочитӕ, нӕ чи фыссы Костӕй, чи фыссы Кочитӕй, чи фыссы Къоста. Къоста. Уыдон алымхуызон мыггӕгтӕ сты. О, ӕмӕ уыдон дӕр куыд иртасдзыстут? О, хъуыды кӕнын хъӕуы. Цалдӕр Цал хъуыдиады, цал хъуыдыйыл дӕ бафтыдтам? Раиртасдзыстӕм сӕ. Бамбӕрстам уыдӕ. Бузныг уын, кӕй ӕрхъуыды кодтат. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, Юрий. Миййаг ма дӕ кӕд фӕнды уавӕрӕй спайда кӕнынмӕ фӕсидын? Куыннӕ мӕ фӕнды. Ирон адӕм ӕркӕсут, алчидӕр йӕ мыггагмӕ ӕркӕсӕд, мӕ мыггаджы ныхӕстӕ скӕнут. Мыггаджы номӕй дзурын, уый зын у, фӕлӕ кадджын у. Ирон уӕвын зын у, ирон ӕгъдауыл хӕст хъуамӕ уа адӕймаг, фӕлӕ у кадджын. Бауырнӕд уӕ, уымӕй кадджындӕр ницы ис. Мӕнӕ ацы мӕнг дунейы налвӕрстӕй уыдон ницы сты, уый ма баргӕ. Ӕмӕ алы алчидӕр йӕ мыггаджы йӕ кӕстӕртӕн уынаффӕ бакӕнӕд ӕмӕ рӕствӕндаг куыд уой, раст фӕндагыл куыд цӕуой, нӕ фыдӕлтӕ цы гъдау уыди, уый сыгъдӕгӕй нӕ кӕстӕртӕм хъуамӕ раттӕм. Ме сыгъдӕгӕй куы нӕ раттӕм, уӕд сӕ цӕмӕ хъӕуы? Бузныг, стыр бузныг. Махӕн бузныг, гайддӕр мӕм фӕдзырдтат. Дзӕбӕх ут. Стыр бузныг. Мах та рахызтыстӕм рекламӕмӕ, фӕлӕ немӕ уыд, уый курӕг уастам, уый тыххӕй ма ныртӕккӕ цы адӕймагимӕ базонгӕ уыдзыстут, уый уӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардзӕн. Равдысты ацы хайы та нӕ фӕнды аныхас кӕнын адӕймаджы тых ӕмӕ фӕразондзинады тыххӕй. Ӕрхъуыды ма кӕнут, зын уавӕрты адӕймагмӕ цал ӕмӕ цал хатты разыны цавӕрдӕр ӕбӕрӕг тых, сӕттын кӕй руаджы нӕ бакомы, ахӕм. Нӕ алыварс дунемӕ нӕ цӕст бӕстонӕй куы рдарӕм, уӕд дзы ӕппӕрццӕг цаутӕ тынг сарӕх сты. Экономикон къуырццӕвӕнтӕ, низты пандемитӕ, ӕрдзон фыдбылызтӕ, политикон ӕмӕ гӕрзифтонг ныхмӕлӕуддзинад, хи цавӕрдӕр бӕллӕхтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ сӕ уӕз кӕуыл не руагътой, фидар фӕлӕууын сын чи базыдта, уыдонӕй фӕзӕгъынц тыхджын, зондджын ӕмӕ хъӕддых, зӕгъгӕ. Ладогердӕм хъусы ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма сабыргай нӕ иннӕ уазӕджы базонын кӕнынмӕ фӕхӕццӕ кӕныс, уый. Ӕмӕ афтӕ фӕуӕд уӕдӕ. Ӕрбахуыдтам Гӕззаты Спартакы. 40 азмӕ ввахс ыл цыд, афтӕмӕй ӕрбацыд пары тхэквондомӕ. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ Уӕрӕсейы чемпион сси уыцы ирон лӕппу, уӕдӕ чысыл фӕстӕдӕр та Европӕйы ӕхсӕз хатты чемпион. Фидар уды хицау, ӕцӕг раздзог ӕмӕ кӕстӕртӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг адӕймаг. 8 азы йыл куы цыд, уӕд йӕ цард цӕхгӕр фӕивта. Электрон тыхӕй райста уӕззау хъӕдгом, фӕлӕ йӕ ныфс нӕ асаст ӕмӕ йӕ уый кодта спортивон уӕлахизтӕм. Нӕ республикӕйы йӕ бирӕтӕ зонынц, изӕры фӕстӕ та йӕ ноджы фылдӕрӕй базондзысты. Зӕрдиагӕй ӕмбӕлӕм ӕнӕфӕцудгӕ спортсмен Гӕззаты Спартакыл ӕмӕ ӕгас нӕм цу. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Спартак, дӕу фылдӕр зонынц куыд спортсмен, нӕ? Фӕлӕ дӕ мах абон ӕрбахуыдтам, цӕмӕй аныхас кӕнӕм. Абоны царды бирӕтӕ куыддӕр ӕрхӕндӕг хъуыдытӕ сӕм бафты, зын у, ӕмбарӕм ӕй, зын экономикон уавӕры бинонты дарын тынг зын вӕййы, нӕ? Фӕлӕ мӕнӕ дӕуыл 8 азы куы цыдис, раст ӕй зӕгъын, нӕ, уӕд уый фӕрцы ӕнӕкъухтӕй баззадтӕ. Фӕлӕ дӕ ныфс нӕ саст. Бинонтӕ скодтай ӕмӕ ма суанг спортмӕ дӕр бацыдтӕ. Сгуыхтдзинӕдтӕ дзы равдыстай. Куыд дын бантыстис, цавӕр уды фидар хъуамӕ уа адӕймагӕн? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаг ирон хъуамӕ уай. Ирон. Тыххӕй, цӕмӕй, ну, мӕ куыдӕй зӕгъон, гыццыл ӕрммӕ уыцы спорт уарзтон, фӕлӕ дзы нӕ уыдис уыцы спорты вид тхэквондо. Мӕ куы фӕзындис, уӕд бацыдтӕн, зӕгъ, мӕхи фенон, фенын кӕнон, фенон. Уӕд дыл цал аз цыд? Аст, спортмӕ куы бацыдтӕн, уӕд Ӕртын азӕй фылдӕр, нӕ? Уый пара тхэквондойы кой кӕны. 8 азӕй фӕстӕмӕ. Уже токмӕ куы бахаудтон уый фӕстӕ, уже афтӕ куы рцыдис хъуыддаг, уӕд уже фӕстӕ райдыдтон спорты заниматься кӕнын карате, футбол, ну, цы уыдис уыдонӕй. Зын нӕ уыд? Мӕ зын ацы царды цы нӕ вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр цӕрын хъӕуы. Ӕрдӕбон дӕр мӕ дзурынмӕ хъавтӕн ӕрыгонӕй нӕ, фӕлӕ дыл 30 азӕй уӕлӕмӕ куы цыд, уӕд райдыдтай тхэквондойӕ архайын, нӕ рӕдийын. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕймаг куыд ахъуыды кӕндзӕнис, ӕвӕццӕгӕн мӕ рӕстӕг ӕрцыдис 30 азӕй уӕлӕмӕ мыл куы цыд, уӕд. Кӕнӕ, ома, куыддӕр рауадис уыцы хъуыддаг, 30 азӕй уӕлӕмӕ цӕмӕ ахъуыды кодтай уыцы спорты хуызмӕ дӕхи байвӕзын? Ну, фылдӕр уым къӕхтӕй кусынц. Стӕй уый фӕстӕ уже пара олимпийский сси. Иннӕ видтӕй та уыйас нӕй, нӕм футбол нӕй, ну, иннӕ видтӕй уыйас нӕй, мӕхи уырдӕм баввахсдӕр кодтон. Мӕнӕ фӕрӕдыдтӕ чемпион дӕр уый тыххӕй сты. Загътон, фылдӕр спортыл нӕ дзурдзыстӕм, уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды мӕн хуымӕтӕг цардыл адзурын уый тыххӕй, ӕмӕ нӕлгоймагӕн кӕмӕ йӕ сусӕг кӕнӕм, бирӕ нӕлгоймӕгтӕ куыст нарынц. Сӕхи аххос дӕр нӕу, нӕ ис ахӕм экономикон уавӕртӕ, ӕмӕ сӕ къухтӕ ӕруагътой. Уый фӕрцы бинонтӕ, бинонты цард дӕр фехӕлы. Дӕуӕн та дӕ бон баци бинонты цард фидарӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх цӕрут, нӕ? Ис уын цыппар кӕстӕры. Да. Цал азы цӕуы дӕ кӕстӕртыл? Ну, хистӕрыл уже 28, стӕй чызгыл 27, 19 и 14. Чындзытӕ сӕхстӕуым нӕма ис? Ӕнхъӕлмӕ кӕсыстут, нӕ? Ӕмӕ куыд фехъуыстон, афтӕмӕй ды картоф дӕр къахыс? Да. Уӕдӕ мӕ бӕсты чи скъахдзӕни? Федтай, цы хъуыды ис, уӕдӕ мӕ бӕсты чи скъахдзӕнис? Ӕрдӕболлад афтӕ куы загътай, ома нӕлгоймӕгтӕ куыст нарынц, сӕлгойфӕцӕгӕн Спартак ахъуыды кодта, кусын сӕм нӕ цӕуы. Да, раст загъта, то нӕ сӕ фӕнды. Ӕндӕр куыст ис. Ну, нӕ сӕ фӕнды куыннӕ хъомӕ уа куыст, куыст. Уый может раздӕр салӕ, так дӕ цы фӕнды, уый кус. Ды та хӕдзары мидӕг алцыдӕр кӕныс, нӕ? Бетон дӕр дам сызмӕнтыс. Ну, Никӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс. Ну, ӕнхъӕлмӕ куыд фӕкӕсын. Кӕд ын, чи зоны, кӕстӕртӕ ххуыс кӕндзысты, фӕлӕ... Кӕстӕртӕ дӕр сты мӕ ӕфсымӕртӕ дӕр, ис сыхӕгтӕ дӕр мын ӕмбӕлттӕ ӕмӕ иууылдӕр иумӕ. Куыд дын бантыстис? Мӕнӕ дӕ интервьюмӕ хъуыстон Битарты Алексӕн стыр бузныг ӕмӕ уым дӕ сыхаг дзырдта, гыццылӕй дам мӕ-иу сбадын кодта еуыл ӕмӕ-иу Терчы фалӕмӕ дӕр аленк кодтат. Ну, ерын гыццыл адӕнджыр сты. Ерын дӕр баленк кӕнин. О, уыди. Ленк кодтон семӕ, о. Ердӕр ленк кӕныс? Уӕдӕ цы фӕци? Нӕ йӕ бамбӕрстон. Нӕ режиссертӕ равдыстой, машинӕ дӕр куыддӕр... Равдыстой, равдыстой Ну, уый афтӕ дисгӕ ракодтон, афтӕ та нӕ фӕцӕуы нырма. Стӕй ма уыдис иу ахӕм цау, зӕгъгӕ, дам, тынг тынг-тынг тагъд цыдтӕ ӕмӕ дӕ фӕндӕгтыл дӕсӕй цӕуыны паддзахадон автоинспектор баййӕфта мӕ тынг фӕдис кодта, куы дӕ федта, уӕд. Ну, уыйас ницы кодтой, бузныг сын уый тыххӕй дӕр, фӕлӕ уый фӕстӕ нал цӕуын. Спартакер, уӕддӕр царды цавӕрдӕр, алчидӕр нӕ цавӕрдӕр зындзинӕдты сӕрты хизы мӕ царды цӕлхдурты сӕрты. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ хер дӕ ныртӕккӕ дӕхи уавӕртӕм гӕсгӕ, стӕй мӕнӕ иннӕ ма йӕ бон фылдӕр кӕмӕн у цӕгдӕр, йе нӕниздзинад дӕр хъӕддыхдӕр кӕмӕн уыдонмӕ куы кӕсай, уӕд уыдонӕй бирӕтӕ ӕрфӕзӕгъынц, ома мӕ бон нӕу, ӕнӕ мыр рауайдзӕн, хер мӕнӕ психологтӕ кӕй хонынц, ахӕм адӕммӕ дӕр цӕуынтӕ райдайынц, чи йӕ фырхъалӕй, чи йӕ фырнӕзондзинадӕй, кӕмӕн гӕнӕн нӕй, дохтыр ын загъта, алцыдӕр ӕмбарӕм у. Фӕлӕ хер уыцы адӕмӕн цавӕр ныхӕстӕ ис зӕгъӕн, цӕмӕй ома хъӕддыхдӕр уой, ныфсджындӕр уой царды мидӕг? Ды сын хер мӕнӕ куыд Спартак цы зӕгъит уыцы адӕмӕн? Ну, уый тыххӕй уыйас бирӕ цыдӕртӕ ранымадтат мӕ сын дзурын ма цы хъӕуы, мӕнмӕ ракӕсӕт мӕ сӕ фындз уӕлӕмӕ сисӕт сӕ къухтӕ, сисӕт сӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕт ирон адӕммӕ ном хӕссынц, туг сӕ кӕлы мӕ ну ничи скӕндзӕнис уыдоны бӕсты, ничи дӕ хъуыддагӕй куыннӕ скӕнай. Рдӕбонӕй куыд загътон, картофтӕ дам къахын, мӕ бӕсты йӕ ничи скъахдзӕни, кӕд ӕй ныссагътон, уӕд ӕй скъахын дӕр хъӕуы. Ныссагътай, скъах уӕдӕ. Хӕдзар куыстытӕ Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, царды фылдӕр хъӕлдзӕг адӕймаг дӕ ӕви вӕййы цавӕрдӕр ӕрхӕндӕг хъуыдытӕ дӕ уацары райсынц? Алцӕмӕй дӕр дзы хайджын дӕн. Афтӕ дӕр вӕййы, нӕ? Фехъуыстон, зӕгъгӕ, ды спортмӕ бацыдтӕ ӕртӕбонӕй ды дӕр загъта, азтӕ дыл куы рацыдис, бинонтӕ дын куы уыдис, кӕстӕртӕ, ӕмӕ дӕ фӕндыдис дӕ кӕстӕртӕн цы равдисын? Ну, равдисын мӕ хъуыды уый фӕстӕ ӕрцыдис уже. Ӕвдисын фыццаджыдӕр мӕхицӕн мӕхуыдтӕг фӕндыдис мӕ равдисын. Мӕ бон суыдзӕнис ӕви не суыдзӕнис. Стӕй дӕ цӕмӕй сӕрыстыр уой, зӕгъгӕ, фехъуыстон, уый дӕр дӕ фӕндыдис? Стӕй уже уый фӕстӕ ӕрбацыдис, то искӕмӕн, куыд ӕй зӕгъон, ну, искуы кой уӕд сын зӕгъдзысты мӕ сывӕллӕттӕн дӕр, уӕд уӕ фыд ахӕм чемпион ссис ӕмӕ бузныг, цӕмӕй уыдон дӕр размӕ тырной, уыдон дӕр сӕ царды исты Спорт сӕ исчи ацыди? О, дыууӕ кӕстӕры, дыууӕ кӕстӕр лӕппуйы. Ну, уыдон тхэквондойӕн ацыдысты, уыдон тӕккӕ ММА-йы кӕй хонынц, уыдӕм сӕхи ивазынц. Ӕнӕуи та дӕхӕдӕг кусыс Елхоты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ сывӕллӕттимӕ. Ӕлборты Алисӕ бацӕттӕ кодта иу ӕрмӕг ӕмӕ йӕм бакӕсӕм ӕмӕ дарддӕр темӕ ныхас кӕндзыстӕм. Спортивон домӕнтӕм гӕсгӕ Гӕззаты Спартак йӕ уӕлахизтӕм фӕндагыл фыццаг бакастӕй айрӕджы кодта. 38 азы йыл куы цыд, уӕд рахызт стыр спортивон аренӕмӕ. Фӕлӕ дзы ахӕм дӕсны разынд, ӕмӕ дӕс хатты сси Уӕрӕсейы чемпион по тхэквондойӕ, ӕхсӕз хатты Европӕйы чемпион, фондз хатты та дунейы чемпион. Рахызтаид Олимпаг аренӕмӕ дӕр, фӕлӕ дзы паратхэквондойӕ ахӕм ерысты фаг паддзахадтӕ нӕ разынд. Бынтон ӕнӕниз спортсментӕй бирӕтӕн сӕ къухы уыйбӕрц нӕ бафты. Спартак цы хорзӕхты аккаг сси. Ӕрмӕст удӕй фидар адӕмӕн бантысы царды уӕзы бын нӕ фӕтасын. Елхоттаг лӕппу спорты зӕгъӕн ис ӕмӕ архайдта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. 1987 азы бацыд каратэйы секцимӕ. Иу цасдӕр дзы фӕци, фӕлӕ йӕ уалынмӕ сӕхгӕдтой. Лӕппуйы бахъуыд Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын, цӕмӕй исты спорты хуызыл фӕцалх уа. Хъыгагӕн, уӕд йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыд, уыдонӕн спорты архайынӕн сӕ фадӕттӕ тынг къуындӕг уыдысты. Хуыздӕр уавӕртимӕ 2010 азы паратхэквондойы секцийы куы фӕзынд, уӕд Спартакы бацагуырдтой. Лӕппу сразы. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕд райдыдта йӕ спортивон карьерӕ. Ӕрӕджы Спартак ногӕй сси Уӕрӕсейы уӕлахиздзау. Уыцы бон ма йыл сӕххӕст фӕндзай ӕртӕ азы дӕр. Фӕлӕ зындгонд спортсмен йе стырдӕр ӕнтыстдзинадыл нымайы йӕ бинонты, йӕ цардӕмбал ӕмӕ йӕ цыппар хъӕбулы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыдон сты йе стырдӕр ныфс ӕмӕ ӕххуыс. Ӕппӕты тынгдӕр ын йӕ уӕлахизтӕй сӕрыстыр чи вӕййы, уыцы уарзон адӕм. Ӕлборты Алисӕ, Пхалӕгаты Сабринӕ, сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Спартак, нӕ ӕрмӕг дӕ зӕрдӕмӕ Тыхджын. Цы нӕ дзы федтай, фӕлӕ. Ӕрхъуыды кӕнын Цас тых ис, цас тых дӕ уды. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, чи зоны дӕм бахатыр мын кӕнӕнт нӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕр, кӕд сӕм мӕ фарст раст нӕ фӕкӕса, фӕлӕ зӕгъӕм, аз дыл куы цыдис ӕмӕ уыцы фыдбылыз не рцыдаид, зӕгъгӕ, къухтӕ дыл ис, уӕд царды цы сарӕзтаис? Ну, ӕндӕр хуызӕнӕй, ӕндӕр хуызӕнӕй дзурынмӕ хъавыдыстут, фӕлӕ ну, ӕз дӕр ӕй нӕ зонын, уый афтӕ куы рцыдаид, уӕд мӕ цы уыдаин, мӕ куыд уыдаин, фӕлӕ ерын мыл зайгӕ ис къухтӕ, уӕд бирӕ цыдӕртӕ скодтаин. Ӕххуыс дӕр кодтаин, ну, бирӕ, мӕ зӕрдӕйы бирӕ цыдӕртӕй бакӕнынмӕ. Спартак, уӕд нырма чысыл куы уыдтӕ, чысыл саби, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дӕ мадӕн дӕр куыннӕ уыдаид зын, уымӕн ӕмӕ мӕт, фыццаджыдӕр мӕт кодтаид. Иргъосы, чи зоны ма, кӕм дын, нӕ зонын, кӕд дын зындӕр уыдзӕн, фӕлӕ нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр ныхасы уӕддӕр косы зындзинӕдты сӕрты иумӕ ӕмбарын ӕнцондӕр у хизын, фӕлӕ йын-иу уӕддӕр ныфс нӕ уыдтӕ. Уыдтӕн. Уыдтӕн да бирӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕт кодта. Ӕнӕуый мад ӕнӕуый дӕр мӕт кӕнаг. Мӕ может даже уый дӕр фылдӕр мӕ мад мын баххуыс кодта, что уыцы къахыл слӕууыдтӕн, мӕ спорты дӕр ацыдтӕн, бинонтӕ дӕр мӕ ни. Ну, просто алы бон дӕр, алы хатт дӕр, куыдӕй зӕгъон, доказывать кодтон, что къухджынтӕ ӕмӕ къахджынтӕ скъаддӕр нӕ дӕн. Ӕз ницӕмӕй хицӕн кӕнын. Ӕз дӕн хуымӕтӕг, фӕллойгӕнӕг, кусӕг, размӕ тырнындзинад тырнгӕ чи кӕна, ахӕм адӕймаг. Спартакер ныртӕккӕ ды тренер дӕ ӕмӕ дӕ сывӕллӕттӕй ды кӕимӕ кусыс, уыдонӕй раппӕлдзынӕ? Се ппӕтӕй дӕр. Куыд сты, куыд архайынц? Ну, фыццаг уый диссаг вӕййын байдайы. Куы рбацӕуын байдайынц фыццаг, ноджы гыццыл куы вӕййын байдайы ӕмӕ куы феныс, уӕд йӕ мӕгыл дыууӕ къухы нӕй, уӕд куыддӕр фӕйд вӕййын байдайы. Ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ та уже мӕ бон нал вӕййы бауромын. Цин дӕр кӕнӕм, ныхас дӕр кӕнӕм, ну, дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Ма сын фыццаджыдӕр цы амоныс? Ӕр зӕгъӕм, афӕ дӕр вӕййы мӕ мӕнӕ, омӕ мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, ныр-иу мӕнӕ чысылӕй кафджытӕм куы цыдтӕн, уӕд мын-иу нӕ ахуыргӕнӕг ӕрмӕст кафджытӕн-иу нӕ амыдта, мӕнӕ куыд хъӕуы раст кафын, уый, фӕлӕ ма-иу царды цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ дӕр ӕмбарын кодта, ды дӕр сын мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ хъомыладон куыст дӕр куыннӕ кӕндзынӕ. Фыццаджы сын цы ӕмбарын кӕныс? Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ахуыр, стӕй уӕд спорт, ахуыр, стӕй уӕд кафт. Ды та сын куыд ӕмбарын кӕныс? Ну, раз, уый раз ныхасы уый тыххӕй мӕ спорт кӕддӕр-уӕддӕр фӕуыдзӕнис. Мӕ ахуыр кӕнын та дӕ хъӕуы дарддӕр цӕуыл цӕрынмӕ хъавыс, стӕй дӕ зӕрдӕмӕ спорты фӕстӕ цы цӕуы, уый уый фӕстӕ кусынмӕ кӕнын хъӕуы. Мӕ сын уый дӕр амонын, стӕй вообще цард амонын хъӕуы. Тренер афтиддӕр хыл кӕнын ма амоны. Худӕгай у тренер мӕ гӕсгӕ уӕддӕр фылдӕр фӕуарзын сывӕллӕттӕ. Ма куы сӕ фӕрса ерысгӕдтӕ афтӕ, уый мын мӕ тренер загъта. Мӕн ахӕм цавӕрдӕр мӕнӕ йӕхицӕй цыма ӕппӕлгӕ фӕ мӕ тренер мын загъта. Тренер у фӕзминаг адӕймаг. Мӕнмӕ сын ӕцӕгдӕр тынг фӕзминаг. Ну, цы ныхӕстӕ у родительтӕй фӕхъусын байдайынц, се схъомылгӕнджытӕй, уыдон мын фӕдзурын байдайынц, что афтӕ загъта, афтӕ загъта, мӕ дӕ ппӕлынц. Мӕ зӕрдӕйӕн уый ӕнцон вӕййын байдайы. Ӕрдӕбон загътай, спорт искуы фӕуыдзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ дӕуӕн спортмӕ гӕсгӕ нӕ фӕуыдзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ уарзыс, зӕрдӕйы уидӕгтӕ йӕ уарзыс. Фӕлӕ зӕгъӕм, спорт нӕ, уӕд та цавӕр дӕсныйады уыныс дӕхи? Цы дӕ фӕндтаид, цавӕр дӕсныйад дӕ фӕндтаид райсын? Никуы йыл хъуыды кодтай? Афтӕ арф, ӕвӕццӕгӕн, спорт дӕ зӕрды ис ӕмӕ иннӕ дӕсныйӕдтыл хъуыды дӕр никуы акодтай. Иу афон хъуыды кодтон, ма даже интервью дӕр дзырдтон, что ну, уарзтон фос, фосмӕ зилын, фос дарын. Ӕмӕ уым хӕдзары фос ис? Нӕ. Ну, фос цӕмӕй дарай, тыххӕй дын хъуамӕ зӕхх позволять кӕна. Мӕнӕн та уыйас нымайы Стӕй куыстмӕ дӕр адӕймаг уыйас нал цӕудзӕн. Ӕнӕуи дӕ ныфс хӕссыс, зӕрдӕ зӕгъӕм, истын фадат, истӕм гӕнӕнтӕ, уӕд ныртӕккӕ паддзахадон ххуыс исынц адӕм ӕмӕ балхӕнынц фос. Грант кӕй хонсуй, райсис? Мӕ ныфс ӕз алцӕмӕ дӕр хӕссын. Ома, ӕрмӕстдӕр ӕртӕккӕ хъӕуы, цӕмӕй дын зӕхх уа, нӕ? Гӕнӕнтӕ? Зӕхмӕ фос. Зӕхмӕ фос. Мӕ фермер цӕттӕ. Уӕ разы нӕ дӕн. Ер, чи зоны, ма Равдысты ног хъайтар Лада. Чи зоны, ма мах равдысты фӕрцы, чи зоны, ма мах равдысты фӕрцы хъӕухӕдзарады министрадтӕм се ргом аздахдзысты. Спартак алы адӕймагмӕ дӕр вӕййы бӕллицтӕ. Гъер стӕй пълӕнттӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ гъер дӕумӕ мӕнӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ цавӕр бӕллиц ис, стӕй дӕ цы фӕнды тагъддӕр, чи зоны ма мӕн тагъддӕр саразын, чи зоны ма дӕ сабитимӕ кӕимӕ кусыс, уыдонимӕ, чи зоны дӕ хӕдзары цӕуылдӕр хъуыды кӕныс, йӕ дӕхи бинонтимӕ, цы у уый фыццаджыдӕр? Кӕд сусӕггаг нӕ уыд? Алцӕмӕй дӕр дзы хай и уыцы ныхасы, фӕлӕ мӕ ну, хӕдзары дӕр бирӕ куыстытӕ и, хӕдзары куыстытӕ куыд фӕдзурын байдайынц, никуы фӕвӕййын байдайынц, никуы фӕуыдзысты, фӕлӕ тӕккӕ мӕн мӕ ученицӕтӕ иу Карина Роганина, чемпионка России сси, тӕккӕ подготавливать кӕндзысты апрель-мае чемпионат Европы, потом Штетанӕн цӕудзӕн чемпионат мира. Мӕ уырдӕм хъуамӕ бацӕттӕ кӕнон мӕ Хуыцауы фӕндӕй 28 мӕ кӕд Олимпиадӕмӕ отобраться скӕниккам мӕ Ирыстоны уыцы виды спортӕй дӕр махмӕ фӕзынид олимпийский чемпионкӕ. Мӕнӕ дӕм дзӕбӕх фӕндтӕ мӕ хъуыдытӕ ис, дӕ къухы бафтӕнт. Ой, нӕ хатыр бахондзыстӕм дӕ ахуырдзауимӕ. Иронау дзуры? Ода. Иу хатт мӕ зӕгъӕм мыггаг Роганина. Йӕ фыд бирӕ ирӕттӕй сыгъдӕгдӕр дзуры иронау. Фӕнысан кӕны хъулады. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ федтай, куыдӕй дзуры, афтӕ дзырдта, Исмаил мӕнӕ йӕ фӕндаг уыны мӕ куыд уыдзӕн, мӕ Олимпиадӕмӕ куыд бахӕццӕ уыдзӕнис. Мӕ дӕ кӕд уырны, уӕд ӕвӕццӕгӕн афтӕ уыдзӕнис. Уырнгӕ нӕ, фӕлӕ уырдӕм тырнӕм мах, цӕмӕй махмӕ дӕр Ирыстоны чемпион, олимпийский чемпион уыцы видӕй уа. Уӕвгӕ та дӕ интервьюйы загътай, зӕгъгӕ, мӕ фӕндыдис, цӕмӕй мӕ мадӕн дзырд радтон, кӕй суыдзынӕ чемпион дӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ рухсаг уӕд дӕ мад, уый нал федта дӕ уӕлахиздзинад, ды та сыххӕст кодтай дӕ дзырд. Сыххӕст кодтон мӕ иу хатт нӕ, фӕлӕ цалдӕр хатты. Ӕппӕты зындӕр дын кӕцы ерыс уыдис? Иууылдӕр зын сты. Алчидӕр йӕхи фӕдуадзы, ӕвӕццӕгӕн. Фӕндгӕ ма дӕ кӕнид рацӕуын ерысмӕ ӕмӕ кӕимӕ дӕ фӕндид уӕд фембӕлын? Дӕ чи фӕнды дӕр, уӕд мӕн уӕлдай нӕу. Цы хорз у. Ладо, ды эфирмӕ куы фӕцӕуыс, уӕд Ибонмӕ, ибонмӕ бафарстой еды тыххӕй, кӕдмӕ уымӕ выступать кӕндзӕн, ӕмӕ сын куыддӕр ахӕм едӕй, куыдӕй зӕгъын, хынджылӕгӕй нӕ, фӕлӕ иу зӕгъын, 60 летмӕ мӕ бахудтысты. Ӕз ӕй нӕ уынын, уыцы фӕндагыл йед цы хуыйны, Ӕрдӕг фӕндагыл йӕ куыд бамбарын кӕнон, ну, цалынмӕ Хуыцау тых дӕтты мӕ дӕ бон у, уӕдмӕ хъуамӕ хӕцай. Дӕуӕнмӕ гӕсгӕ нырма ӕрыгон ды цал аздыл цӕуы? Такому вот 53. Цал? О. Дис кӕныс? Ӕз кӕнын. Ӕрыгон у, цӕу дис Уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ спорты фӕрцы. Ӕви цавӕрдӕр сусӕгдзинад ма ис? Нӕ, ницы. Рдӕбонӕй нӕ загътон алцӕмӕй дӕр гыццылтӕй хайджын дӕн. Цин дӕр уарзын, чи намӕсты вӕййы алцӕмӕй дӕр. Фӕлӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн цин. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, абон арӕх, чи зоны, де рдхӕрдтӕй дӕр фехъусыс, мӕнӕ цард уӕззау у, мӕнӕ мӕ къух дӕр уагъд у, мӕнӕ мӕ бон ницуал у, афтӕ куыд кӕнон, бинонтӕ куыд дарон, хъӕрзынц мӕ афтӕ дарддӕр, ӕмӕ сӕ хуыздӕр бынат уӕд вӕййы диван. Уый тыххӕй мӕ нал фӕзонынц, дарддӕр цы кусой, уый. Цы зӕгъдзынӕ ахӕм адӕмӕн? Нур дӕ бонӕй загътон, мӕнмӕ ракӕсӕт мӕ сӕ диванӕй сыстӕд, нӕ ници ацы цард ахӕм ӕй, цӕмӕй йӕ ма скӕной. Стӕй цыфӕнды рӕстӕджы дӕр нӕ дӕхӕдӕг 37 аздзыдӕй куы райдыдтай спорты куыст кӕнын. Спартак, дӕуӕн бузныг, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай мӕнӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ ир мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн, чи зоны ма ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты дӕ исты арфӕты. Уадз мӕ сын исты уа. Бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат. Дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы цӕрджытӕн? Цӕрӕг уӕд, Хуыцау сын нӕнизбонтӕ дӕттӕг уӕд, сӕ кӕстӕртимӕ, кӕй уарзынц мӕ сӕ чи уарзы, уыдонимӕ. Мӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, мӕ ма ӕрбакӕсут мӕ дарддӕр ацы царды тырнын хъӕуы. Ӕмӕ нӕ хъӕуы дзурын, мӕнӕ цард ӕвзӕр у, мӕнӕ ӕрхӕндӕг хъуыдытӕ сӕ бын скодтой. Мӕн сон та кӕд уыдис цард? Ӕрфыдӕлтӕ-иу афтӕ дзырдтой, къӕвдайы фӕстӕ хур дӕр ракӕсы. Цӕвиттон та алцыдӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕмӕ нын уымӕн дӕнцӕг уыд нӕ уазӕг Гӕззаты Спартак. Бирӕ цӕрут. Бузныг дын иу хатт ма. Фӕуӕлахиз йӕ зындзинӕдтыл Спартак цӕлхдурты сӕрты дӕр ахызт ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ бинонтӕ, йӕ хъӕбултӕн у стыр ныфс. Ныфсхаст ут ӕмӕ ӕнӕниз цард кӕнут сымах дӕр, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. О, мах та фембӕлдзыстӕм дыццӕджы. Йӕ рӕстӕгыл 19 сахаты ӕмӕ 30 минутыл хӕрзизӕр.